pauchap hitiu. Lungsiatna, hepina a dim zing ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, tuni ka hinnau a ni khat lei piak belapte haw, sûn hun khawvâkte haw mang zo thei ta in, jan hun ah, he Pa, nangma biakbûk thiangtho sung ah la thu simkhawm, zilkhawm kit thei ding ah mi ziazatte hi lei puikhawm kit ta, kipâk ma ma in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Ka gitlonau simsen lo, gehen meidil ah ka umpi dingteu haw lei ngaidam a, kumtuang â dingin lei tandok a, nangma kiang ah um ding ah lei tatdaw la chate ka hi tâk ziak un a vêl in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Zia khawvel ah ka um sung u, lei taksa ka hin theina ding ua poimawte haw, nêk leh châkte haw ka nei theina ding ua sum leh pai ka ngaikhawk danteu haw, nêk ding dawn ding ka ngai poimaw danteu haw ka ngaitua ua, zia gual bawk ah chun thagau lam ah ka hin theina ding ua, thagau lam ah ka dam theina ding ua, thagau lam ah ka khanto theina ding ua poimaw la thu a pat zilkhawm dingin ka kisingsa ua, nangma'n ei panpi ah, zia chu hethiam ah, zia chu nei ah ka Khristian hinkhuateu haw dam thei tak mai leh khang thei tak mai ka mat theina ding nang in ei panpi chiat dingin la panpina ka don kit bawk uh ahi. Zia ban ah chun nangma'n lei phalpiak ahi chun, mêlma, Khristian piangthak cha ka hi nung ua hin mêlma ka nei zu. Zia ka mêlmateu haw chu bang hi em ti ka het tak ua leh mihingte haw hin ka do thei sek ua, mêlma ka hetlo tak ua leh do theilo ka hi ve. Ziaziak ah chun mêlma Khristian piangthak chate haw'n nei ka hiu ti la thu pat in ka mu ua, ziate haw chu zil dingin ka kisingsa ua, nangma'n ei panpi a, mêlma hethiam ah, zia mêlma pat chu kihêm thiam ah, zia mêlma chu zo thei dingin nang in ei panpi dingin la panpina ka don kit bawk uh ahi. Ka hun uh a bul a pat a tawp chan a nangma'n ei matpi, ei subuai thei thil chuam chuamte haw tawh nangma'n ei chuam khen in ti in, la panpina ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Zani tak khan i gen ta, Khristian hinkhua ah i khanto theina ding ua poimaw gen ding ti kha i la gensau hi ta, tun tak in. Mi khenkhatte haw hin Khristian piangthak cha i hung hileh i hi ding tam a tam zing, i bawl ding tam a tam zing, i kisûmna ding ngen chang hi ziang, kizo ma ma lo a ti sek ua. Zia chu hi ziang sâm lo ahi. Khristiante haw, piangthak chate haw'n i hi ding, i bawl ding ahi Bible in ei genpiak hi, a chuti dim thasan ziang hi sâm lo ahi. Ei lamte hetthiam ding ka gen ahi chu, dim thasan ziang, maw, kibuaipi seng lo, dim a dim thasan ziang, bangma kibuaipi man lo, bangma cha le kisufel man diak lo, a bawn a kisukha kibuai vek ti kha ei lamte gen dan buaina ahi sek a. Zia gual ding ah chun Pathian in i Khristian hinkhua hi um dingin ei ti pua. I Khristian hinkhua hi thil pali bep bep i hi ahi chun, khang thei ding, dam thei ding, mêlma zo dingin ei koi lai zang ahi. Zia chu tam a tam ziang ding i sak leh tamlo cha ahi, tawmcha ahi. Ziate chu bang gual in i mang uh em ti simto dingin, ziate chu bang ahi em ti simto dingin kisa hi den. Sapau ah chun Four Element of Christian Life a kiti. Khristian hinkhua â ding ah kibulphuna ah poimaw pali, poimaw ma ma zing palite ti ding hi'ntin ei pau ah chun. Etsakna ding ah chun zia gari lim hi ka vak koi a, gari lim ahi et ahileh, zia gari hin a keng pali, tyre pali a kitua a. Hoi tak cha kitua a, kipam tâk ahi nak chun, a thau um ah driver thei ahina chun, a tai zar zar mai a. A keng pakhat hi kiladok leh chu tai theilo ding ahi maw. A ma lam a hem, a nung lam a hem, pali lak ah chun pakhat kiladok leh tai theilo ding ahi. Pani kiladok vang vang leh bangti tai ta di? Pathum kiladok vang vang leh car ahina chule beihial pua'n tin, a kichawn lo ding dan mai zen chu maw. A leh zia keng palite chu kiladok ta leh car hilo ziang ahi di, Shaktiman ahi ziang di. Hi diak lo di, car hi tho tho ding ahi maw. Ka gen nuam chu zia ahi. I kinoptâlna ding ka ti ahi puai. Khristian hinkhua i khan theina ding ah poimaw pali gen ding ihi. Ziate chu la bawl nak nak ahi chun la Khristian hinkhua lamzang intin, khangto inla tin mêlma zo ding la hi. Ahinla zia palite chu la bawl lo ahileh nang chu Khristian hilo ziang tina ahile ka ti lo ahi. Khristian piangthak cha la hina chu hi tho in a. Hilele Khristian piangthak chate haw chun zia palite chu a bawl ngei ngei ding ah poimaw ahi. I chairman pu'n a la gen sek a, baptisma chang ding thu haw vel a kigen tak leh min question tampi a bawl tak ua leh aman a genpiak chu, baptisma chan ziak ah chu vangam kai ding ti vang ahi pua hen, ahinla vangam kai dingte chu baptisma a chang sek ui, a ti a genpiak gual ah khan, ei u Khristian piangthak cha vangam chia dingte i hiu ahi chun zia palite chu i bawl ngei ngei chu poimaw ahi. I bawl ziak ah vangam kai ding i hi pua. Bangti dan e? Zani tak khan i gen zo tau kha la maw. Zani tak khan vangam i chia theina ding ziak uh leh i chia thei ding dan uh i gen zo tau kha. Ziate bawl ziak ah chu vangam kai ding i hi pua ti Bible in ei genpiak i sim tau kha. Pathian hepina, gitlona zosia ei ngaidam piakna i hetchianna kha vangam kai thei hi ta. Zia vangam kai theite umchan ding, khan theina ding, dam theina dingte chu ahi i gen to ding. Khatna ding ah chun Pathian thu a ban ban in detail in gen ding hi. A panina chun pauchapna, a pathumna chun fellowship, kipawlkhawmna, a palina chun evangelism. Zia palite hi a ban ban in vak gen to hitin. Khatna ding ah chun Pathian thu. I Bible in, mihing chu vaithum bep in hing pua'n tin, Pathian kam ah kipat thu tin pawt in hing zaw na, a ti chu. Chanchinpha Mathai ziak bung 4 châng 4na ahi, i sim uh chu. Pathian thu. Mihingte i hin theina ding uh an, an ne lo ah chun ni bangzat a kihing zo di, kum khat a kihing zo diam i ti tak leh ei u lak ah chu, ei gam ah Pathian thugen haksat ma mana khat chu, hing thei kha la, Sharmila le a kum a kum in a hing kha la ti hun pawl mi um sek ei chu, zia thu i ka gen tak le. Sharmila kha treatment kibawl kha maw, ei u an sâng ah diet hoi zaw ne ahi ti kha hetmil lo ding ahi. Ei un khatvei an i nêk uh, hotel khun ne leu hin 300 man vel ei chu i nêk zo khu. Sharmila a kha maw, an ngol lai a kha, a sâng ah sim man ahi khatvei, an nêk tha sâng ah kibawl khu. Zia lam chu ka ha gen guat le hi puai, zia lam chu tawh le compare dai tiu. Mihingte hin theina ding ah chun an a poimaw a. Thagau lam ah hin theina ding ah chun thagau lam an, Pathian thu hi a poimaw ahi ti hi i hetmil lo ding uh ahi. Pathian thu. Peter thot khatna bung 2 châng 2na chun hitin a gen a, Nausen pianglimte gual in hukdamna ah la hung khanto theina ding un, thagau lam nawitui bangma tawh kihel lo chu ducha zing un. Nausen hung pianglimte khun bang he duchâk uh khu? Ha? Puri a ti ve. Paratha, alu paratha, singra ti haw gen lo chu maw. Chau ka dui le ti lo hu. A gil ua kial het theina chu bang he? Nawi chêp di haw leu chu maw. A hung ti le chu nute'n he ngal, a gilkial ahi ti heu chu. Nausen â ding ah an pha pen leh damdawi pha pen chu nu nawitui ahi a tiu chu. Nausen in nu nawitui pha tak cha a chêp ah, ahi chun a dam thei ahi, khang le a khang ahi a ti vei chu. Zia gual ah chun nausen pianglimte'n thil dang himhim hawl lo ah, thil dang sâng ah nawitui thiang, nute nawitui a hawl zing gual u chun, nang leh kei kumtuang â ding ah Pathian ei tat ahi tai ti hete chun Pathian thu i ngaikhawk ding ahi ti nai chu. Tulai, ei u hi background ting ka tin, i hetkhial lo ding un, Mother Church nei chiat i hi ma. I kochuamte un monthly magazine a sut uh um ven ti. Monthly magazine chu sim puai tiu ka tina leh ei diak puai. I sim man leh sim tho hi ti. Hilele ziate sâng ma chun zia Pathian thu hi ngaikhawk zawk ding ahi. Monthly magazine a hung kisun chu thupi khat mangcha ah min a ngaidan uh hung zik sek ahi tâk ziak un, Pathian thu tawh kituak lo ti bang le um thei ahi. Dictionary le a siam u, Bible dictionary le tampi a siam u, college ka kai lai in ka lawite haw'n ei dong sek u. Zia dictionary chu ka sim ahileh zia gual chun a kigen a. Hilele, zia chu ka hethiam thei pua, bangti hem ti hung dong sek ua. Kei le helo ka hi hilele, min ei taksang ahi ziak ua chun ei hung dong sek ua. Ken le ka genpiak chu zia chu ahi, zia kha ahi ka ti piak theilote haw chu ken le hiti ka genpiak sek ahi chu. Bible sim chu a phai sim ding ahi. Dictionary a hem ahiloleh commentary sim pen chu la chit thei ngai ahi ka ti. Bang a ti maw a ti. Commentary a hem dictionary hem sim pen chu sa nêk tawh kibang ahi ka ti leh ei nuisan a chu. Bang la genna maw ti. Sa chu i nêk tak leh a phe phe i ne, a gu i nêk theilote chu kisep mang ahi. Zia gual ah chun dictionary ahiloleh commentary la sim ah la het thei tiang kha la'n la tin, la het theilote kha la nutsia mai ding ahi, a chuti lo leh buai ding la hi. An la nêk lai chun min sagu tang lianpi hung thuk piak hen la, nang a sa dang le du a du zing. Hilele zia sagu tang kha la nêk zaw lo leh a dang la ngam lo ta le chin, sagu tang chu la ne zo vak pua'n la tin, a ngawl di a chan di lai chu. Ma, zia chu hilo i nêk theilo sagu tang chu i sêm ang a, a dang i nêk thei i kilâk a i nêk leh a vangpha a vâk i hi chu. Zia gual ah chun Pathian thu hi plan tak ah het thei ding ah mi zosia'n, lekha thiam pente le lekha thiamlo pente le i het thei ding uh kisun ahi. A châng leh thuaksa neu khat khat chu a la um na'n a, hilele ziate kha ha buaipi lo in a ban sawn zel le chin Pathian in hetthiamna hung pe ding ahi. Bible ka sim leh zia tak chu ka tun a chu ka hethiam thei ta pua, a ban ka sunzawm thei puai tite khu a that dam a nu ahi. A dik tak ah chu a that dam a nu ahi chu. Zia tak chu ka sim leh ka hethiam thei puai ti leh tepte hitin a ban lam simsan di kaw. A ban lam i simna i hetthiam lo leh a hethei ding midang dong di kaw. Tiang chu ka tun a chu ka hethei ta mawngmawng la, ban le ka sawn thei ta puai ti leh chu ka sim pei puai a ti nop lo manu a ti mai mai u chu dik tak ah chu. A dik dik ka gen ahi. Ut leu da leu chu hi ahi tângpi ma. Ziak ah chun sim hitin, Bible la sim tak ua leh tângpi in marker a hem kinei unlang, hoi la sak diak, underline, a nuai la git em, la hettheilote mark la bawl em ma, tepte inlang. Ziate kha, la hettheilote kha a hethei ding ah, a he ding dawl ah la ginchâkte dong zel inlang, ahiloleh pauchapna tawh a ban sim to zel le chun, aw zia kigen kha zia lam e la ti theina ding hung um tham ding ahi. Ziak ah chun Bible sim hi ngaikhawk ma ma hitiu. Ni khat ah bungkâl thum zel la sim leh kum khat ah khatvei sim suak zo lai chu. Bungkâl li, bungkâl giat, bungkâl guk ti haw vel sim tang un. Nop ahi ve. Bible en i sim hilo ah, Bible in ei hung sim leh nuam diak ahi chu la hethiam a he. Ei lam ah thanopna a um ziak bep kha hilo ah, a Bible thu hoi dan he ta i sim leh maw, nuam diak nalai ahi. Ei u sung hi ka en a, local chairman in kum khat sung ah a sim suakte haw kipâkman pe ding ka hi a ti sek a. Kum khat sung ah sim suak tawm ah kitawm sek ahi chu. Da um ma ma ahi. Vêl ni bêk a tawm pen ah, mi lak ah vak gen ding chu zakcha ka hi chu, hilele ei u vêl khat sim zo leh tamlo hi ziak a chu zakcha bêk lo ka hung gen ahi chu. Vêl ni bêk ka sim suak lo leh ka ti sek ahi chu. Tu'hin Pakai hau, zia pen hilo in Pakai hau suk pen ka sim lai tak ahi. Ka zo to dek a. Zia pen hi a kim khat tung nailo ah, zia pen khu ka nei khâk ahi ziak a chun zia khu ka sim to a. Tichun ka sim sam a, ka hei ka ti puai hile, bang hem tiang kei chawm ahi. Nang un ni khat in bungkâl bangzat la sim sek ua? Khat e, a bungkâl pi chu a ti ve. Ahileh châng bangzat? A châng chule, ahileh ni khat a Bible khatvei bêk la khoi kha ve leh kiti di ve leh, a khoi kha lo kei le ki um kha mai thei ve. Maw, Muanthang, la ti a. Ni khat a Bible khatvei le i khoi khâk lo hun um dei ve. Ei u Christiante pi hi ngaitua thak thak leu chun a hing tâk le ki hi puai, la ti ve. Christian ka hi kiti di le zachat um hilo di, khatvei le Bible khoi kha lo ding ni khat sung a ti chu. Ngaitua thak hitiu, tu zan hin kingaitua thak hitiu. Piangthak dik tak i hiu ahi chun, zingkâl a le an ngawl, Nitâk ah le an ngawl ta leu hin, chau di hiu chu maw, chau ngei ngei. Ni vei bep an ngawl, zingkal le ngawl, nitâk leh an ngawl ngei ngei hiu, chau ding hiu. Ahiloleh chau le chau diak lo, duchâkna le neilo, gil le gilkial lo ah i um uh ahi chun a buai khat a um hi. Damlona nei hi ding i hiu. An le du lo, ne le ne theilo i hile chu a damlona khat nei ki hi chu. Zia gual deu ah chu Bible khoilo, Bible simlo kei i um uh ahi chun thagau lam ah chu a damlo a hem, a buaina khat a hem um ahi tina ahi. Ziaziak ah chun suapite haw, sim hitiu. Zia zat chu sim tei tei un hung ti pua'ng ka, kiforce thei le hi puai. I buai dan le a chuam chiat ahi. Bung kâl khat simna ding ahi, dâk makhai lût lo him him ding ahi. Sam number 119na khu a sau pen, a châng tam umna pen ahi. Zia khu simna'n le dâk makhai lût lo him him ahi. Ka en a, lût lo him him ahi. Bible College kam lai un thugen in ka pang a, challenge ka bawl a, ka principal pa'n ei kipâkpi ma ma ziang a, aman le gen kha lo ahi ziak ah chun ken ka gen ahi chu. Chapel ah thugen a ei guatnau chun, Bible College ah kipat a hung graduate, Bible khatvei le sim suak lo mi ka het um ahi'n, la khuti lo ding uh ahi ka ti ka cho ahi chu. A Bible College umte le khuti thei le ei chu bang khawk diam e la tina ding ua ka gen hi kei lo hi. Bible College kai zosia khu piangthak cha hiu ti ziang ding le hi diak lo ahi kha. Ngaitua det det le chun lau um ei ve Bible College khu. Ei lamte Bible College man dan lau lau um, ka hung gen dia lau um dan. A chateu thunun zaw lo lo khu Bible a zilsak ei ve. Gucha le um ei. A hung thumat khâk leh, a hung kithunun thei deu khâk leh tia a thiam thiam sawl lo, a buai buai kisawl ei ve ei mite hin. A ta um dan chu. Khuti tak tak thim ai kha. A tângpi ah maw, a tângpi ah. Kei le thunun zaw lo ziak ua ei sawl uh, kei sâm puai, kei chu kei utna chia ka hi ma. Kei leh kei, kei leh kei kibawl kai chu dik tak ah chu. 1995, 96 kum tawp lam deu vel pat a 97 lak kha hung buai ta kha la. Te um um lo di. Ei le meithal soi ding, hotu khat a pang ding. I thi lo nâk leh mi hausa khat hi ding. A la lunglut man kai chu. Mi ei zawl le um ahi ziak ah chu. Training in hung inlang, town commander in um nan la ei tiu ei zawl le um eu chu. A la ut tho kha chu. Chia man ta vang. Hilele zia lam chu hilo dingin ka naute, ka paneu chate khat hin, zia lung chu ka gel gel lai tak ah, a chia ding haw ka ngaitua lai tak ah chun, ka paneute, ka paneu chate khat hin ei puidok a, Bangalore in NBC, National Bible College in ei puilût a. Hiloleh chu ka thi ta diam ah, ahiloleh building sawng bangzat in ka chêng diam ahi ding kai chu. Ei zaw leu chu la. Bulian ah ka um lai uh ahi, Bulian ah ka umnau in chu khawsung a ding ah pat a kha, khawsung ah pat a kha neu khat a chuam deu ah lam gei ah lamthang cha chêng ka hiu a. Jan leh thingnuai mite a hung u, sûn leh government sepaite a hung kichawl u. Ei dong u, khatvei hi ei dong u. Ken le im lo ka gen ahi chu. Thingnuai mite'n, government sepaite a hung sek u em? Lei dawtu leh gen ing ka, a hung ui. Sûn leh a hung kichawl u hen, tui a du leh le ka pen ka dawnsak hi. A nop ua leh le ka kichawlsak hi. Bangma a gen thei pua a. Zia sepaite haw chu leh ei ngam ma ma ta ti chu, ei nêl ma ma ta ahi ziak ua chun, la chang a um la hem ei ti, i ka ti leh, bang a ti la chang a um la hem ei ti a. Ka pate zia chu um, ka nute zia chu, zia gual zia gual chu, nêkhawlna zia gual chu hi ziak um ka hi ka. Ahileh thingnuai mite haw hi a hung sek u em? A châng leh le jan leh a hung giak ui, giak ka tiu leh le ka dawn thei pua hen ka giaksak hi ka ti chu. Lau le ka lau diak pua, ahi hi chu ka gen suk mai. Khatvei an huan in ei mang u, hung gen zomna lai leng ka gen ngal ngal leh, guizam ka na hi ei ti va. An huan ding ei sawl u, âkcha khat a man u ei huansak u, ka huan ding ah chu um tam du ta la huan ding ahi ei ti mawngsan u. um tam du, zia khu lan lang huan in ei tiu kha, ei ti ngei ngei kha ka va la ka huan ahileh, ken le tep se se lo ka huan ahi. Um kha le la pang kha ta. A ne thei pua a. Meithal tawh ei su dek dek, ei su dek dek zing uh, kiko lawk lawk zing uh. Ei puai, nang un huan in la ti tiu ka huan ahi, kei ngaw kiu ka ti leh lungnai chu. Hile commander pau kha a husa git ua het phat khan a hung tai phei, bang thu hem, bang thu hem a ti. Ken le, âk la hung chawi u, zia âk hi taw, zia tak ah um tam du huan in lei ti ka huan ahileh, a kha a pang hen a lungnau a. Kei ngaw ahi ka ti chu. Ama chu kei gen ahi, ama hi hi lei puai a ti, a lawite kha pui mang. Um kha tawh âksa huan chu nêk thei kei lo, sawp tam thei lei lo chu, sawp tam but lei lo chu, khat pet ma kha. Ne lo in, a an chau kha neu khat khat a neu a, ei nusia. Tipua chu lom ka hi ziak ah chun, amau haw lak ah, amau haw gual ah kihisak deu a maw. Hotu khat a pan a, sum leh paite haw le nei ah, mi i het um thaw hi ziak ah chu, hausa tak tak um ziang mai chuleh ut tho ka chu kei le. Hilele, Pathian in zia ding kha ei phal lo hi ding ahi. 97 a khan ei pui suk a. Kum khat ka um ahileh ka dam thei pua, ka hung pawt a. Guwahati ah ka ute kiang ka um ahileh, Asia Antioch Seminary ah a neitute khun ka in un ei hung ve a, ka in un a hung ua ei hung ve ua. Nang Bible zil ut a ti ua, ei ti ua. Ka zil ut a, ka va zil ahileh ka dam thei pua, hung pawt ka ta hi, ka ti leh, tak ah hin zil ziang ta ngaw ei ti ua, a form. Tak ah i zil thei dem aw ka ti leh, zia form hi fill up inlang ei ti a, form ei pia ua. Form ah chu zia lai kha tha khat ah 600 piak ding ahi. 600 piak ding ah chun ka u ka dong a. 600 piak ding le piak piak zo nan lang maw, 600 piak ding chun kai ka aw ka ti leh, zik ta ngaw ti, 600 ka zik ahileh, a neipa chun en a, khai nang lawm lawm chu a kim khat, ahiloleh se thum sua se khat bep pe dingin zik ta ngaw ei ti. Zia chu le hi thei maw ka ti leh, i hi thei a ti. Ahileh ken le 300 pe dingin ka zik a. Ka piak nung ah chun le a mun lam ka tun ah chun, na haw ei sepsak ua, ei nêl ua, ei ngai leh ei ngai bawk ua. Tuni ka driving licence nei hile ka hetlo kâl amau'n ei siam piak uh ahi. A fee le pe lo in ei la kaisak uh, tichun hung kikai to in ka um a. Pathian thu zil ka hina chu ka zilna mun ah mite haw chu ka ngaitua a. Nêk thei i nêk le le maw, i kam a pat mêkdok a ne ngap eu chu. Nêk thei haksat dan chu, college ah chu. Sawt koi thei di chu a tâk deute khu ngai. A tâk deute chu i nêk di tak leh, mi muna kine ngam lo a, i mut kâl ua nêk dite, i mu chiat ta naute i vak nêk leh, puak guap ziang. Zia puak guap chu he to leh hung tho ziang uh. Haksat dan chu. A zaw leh, i lekhabu bang ahiloleh, 10, 20 ti chu i vak koi khâk le le mang hiau ziang. Hawl di dan le khe lo. Ka gen nuam chu Bible college ah Bible sim suak lo um thei ahi dan kha a chianna ding ka vak gen thuai ma. Mi phalo a hung phat khâk leh ti ah kizilsak a tam talua, a buai ahi ka ti ka gen nop nai chu. Ziate chu enton hitiu ka tina hilo in, amaute haw chu ahi hi hi ta'n a, ei u chu Pathian cha, i gitlonate haw a bukim tak ah kumtuang â ding ah ngaidamna chang tate i hiu ahi chun, kumtuang â ding ngaidamna i channa thu chu zia ahi ziak ah chun, zia ma hi i that nop ding uh ahi ka ti nai chu, i lunglut ding uh ahi ka ti nop nai chu. Bible ah, gawtmun ah pat a vangam kai thei la hi tai ti ei genna thu chule sim nuam diak lo hiu leh a kipâk lo kihi dai chu ma. I kipâk ahi chun i sim that nop ding uh ahi. Nausen pianglimte gual in hukdamna ah la hung khanto theina ding un, hukdamna la hung chan theina ding un hilo, hukdamna ah la hung khanto theina ding un a ti kha. Zani i gen uh Philippi bung 2 châng 12na kha tawh kimang thim a le, hukdamna i khanto theina ding ua chun thagau lam nawitui bangma tawh hel lo a ti chu Pathian thu hi ahi. Ni kha, ducha zing un ei ti ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia mai mai hile genkhop ting ding ahile le chia theng phot i tin. A panina ding ah chun pauchapna, pauchapna, chawl lo in pauchap zing un a ti chu Thessalonikate thot khatna bung 5 châng 17 chu. Chawl lo a i pauchap ah chu bangtik leh an ne ta di? Ei thingtâng mite lak ah maw, Zo pau thaw lak leh Thado pau thaw lak i chi le, kichiak sot sot ahi chu. Zia Khuainuai lam ah khu seminar ka va nei chun, cholkâl khat val ei matpiu ahi ziak ah chun Christian life le neu khat bêk ei genpiak in a tiu zia ka gen ahi chu. Chawl lo in pauchap zing un ti hi ka simdawpi ahileh khat pa chun, Lamkai pu, chawl lo a i pauchap ma chu i ti a na kitong a, i ti a bu kine di ham ei ti ngal ei chu. A lunggel uh frank in tin ka nop ka tha nuam ahi chu kei chu. Ka den. Lamkai pu, chi chu ahi puai. Chawl lo in pauchap un a ti chu, mit sing a ti kipauchap chap zing ding a tina ahi puai ka ti piak chu. Pauchap kiti chu bang ahi em ka ti leh, tauna i ti chu khupdina ahiloleh khut za a mit sina pauchap di chu la ei ti dik tho ahi chu chule. Hinle Bible in chawl lo in pauchap un a ti a gen nop, ahiloleh pauchap a ti chu bang a genna hem ti ka hung gen piak chu a kipâk ma mai chu ama chu. Pauchapna i ti tak leh bang genna hem i ti leh, Pathian tawh kihona ahi. Pathian tawh kihona ah chun mit sing sese, ahiloleh banzâk sese, khupdin sese, a sei ka ti puai. Hinle zia lo ah chun le Pathian tawh kiho thei ahi. I pa kiang ah thil va don di, chi pa kiang tun tak leh, He pa, zia la van kha ka doi ah ei pia aw, va kiti sese lo ahi chu ma, la ti ve. Ngam tak ah va kiche, He pa, zia kha ka doi ah ei pia aw, lei pe thei di, ti kidon ziang ahi chu ma. Zia gual deu ah chu Pathian chu le maw, i pa ahi tâk ziak ah chu, za hi ti ahinla, bang hem ti ta la lawm lawm ah i buaina ding hi la kha maw, um ding, sakei lo ah, thitha lo ah lau ding hilo ahi chu. Za thaw ding ahi chu. Ka lawite tawh ka sep khawm lai khan Tripura lam ka chiau leh lampi a hoi pua ma ma zing a. Bus ah ka chuannau chun thingpêk tawh thing kidaw ah chun bus ah ka tai gâl kai haw, guam haw ka tai gâl kainau haw um ahi ziak ah chun, ka lawipa chun, Kei maw, gari chuang uh i ho lim lim vang uh pau chap chap zing kei ve, a ti chu. A gen nuam chu bang hem ti leh, a lungthim ah kha maw, a lungthim ah kha Pathian kiang ah maw, Pathian kiang ah pauchap zing, Pathian kiholimpi zing ahi kha a genna ahi. Ziak ah chun chawl lo in pauchap un a ti chu, hun zosia, phat zosia Pathian geldok zing, Pathian tawh kiton zing. La nêk un le, la dawn un le, la hi taphot uh Lalpa lopina dingin a ti pen kha maw. Zia kha Pathian geldok zing kawm in hinkhua mang un a tina tawh kibang ahi ti i hetmil lo ding uh ahi. Pathian geldok zing kawm in hinkhua mang le hin uh kua he thil phalo va bawl bawl zing di, ki um lo po ma ding ahi chu maw. Ziak ah chun chawl lo in pauchap un a ti kha zia chu ahi. Hawl un, mu'n lau, don un, tichun piak in um inlau ei ti chu. Ei mite haw hi maw, i dot lo ziak ua i chan ding dawl i chan lo tam tam ding ahi. Ka chanchin hi ka gen ngai bêk pua, sermon in le ka gen ngai pua. Hile tun tâk chu vak gen be nalai in khatvei, Bible College kam lai khat hung gen ing ka. Sir George Gideon kiti ama, a khua le gen dang ka tin, a min bep gen ing ka tin. Ama chu ka teacher un a pang a. A zi le MTh tho ahi. A zi chule class, subject ni hem a lâksak ua. A leh ama chu 6000 a piau a, a zi chu 3000 hem a piau a. In bhara lua a um eu chu, a haksat dan chu. Studentte, ka lawite haw kha tawh ka kithawkhawm sek ua, sum haw bang hem ti ka nei lem châng tak ua leh sa ka chaw a, amau ka huansak ua, ka va ne sek ua. Sa le chaw zo lo ahiu a thiang tak ah chun. Guwahati vel ah in lua ah, a nupa nu cha a phik pani neina lai uh. Guwahati ah in lua ah um ah, khat in 6000 law, khat in 3000 law, 9000 law ah, in bhara 5000 vel a lua chu haksa tho chu maw. Cha pani a kiphik hi nalai a nei uh. Ka et ua leh ka en zo pua a. Tichun nêk ding haw bang, nêk thei haw bang ka chaw a. Zingkal leh le breakfast nêk hun vel leh le keu a bang ka chawi u, amau tawh bang ka va ne sek ui chu. Tichu ka um ka um u leh ei nêl a, kei le ngai in ei ngai a. Bajaj Super kiti, scooter khu maw, mi khat in kei ei chawksak intin, ka mat nopsak a, ka siam hoi a hoi ziang nopsak a ka sak tai chu. Hilele ka hung pawt ding ah chun ama chun ei don a, ka hung present ma lam ah kipâk ma ma zing a. Ka gen ut chu zia chu, haksa sa ma ma, a pate lah a umna lam u hausa ma ma ziang uh, gari haw le pani a nei uh. Ama chu chapa chang khat. A nu tawh a pa chu a in lam u officer gual ah um. Ken le ka sir pa kiang ah chun, Sir, la nute la pate kiang khun don ziang tang aw, haksa talo lawm lawm hi lam, ka ti leh, maksa deu tak mai in ei na, Bang i la gen? Ka pateu chu la, ka poimaw het u leh ei piak ziang ding uh ahi, a ti. Don nuam lo. A leh internship kibawl sek i ve nan, i graduate ding kuan lam kha leh maw, internship kibawl. A pate umna lam ah internship bawl a va chia kha kha chu aw, a pate leh a châng châng leh hung ahi ziak ua chun ka kihe ma ma ua. E chu, a chapa pa student internship bawl ah amau kiang lam hung chia ka hi kha ei het phat ah chun, a in ua khatvei an ne dingin ei ko a. Ka va chia. An nêk ding kuan ah chun ka holim ua kinêl ma ma ka um nung ua chun an ka nêk kawm ua chun ken le, Sir, ka ti leh, Haw, thil khat gen ka aw, lungna ki aw, ka ti leh, Gen in, khawk pui, lungna pua'ng ka, gen in, a ti. Ken le, Ka sir pa, Sir Gideon khu panpi tang aw, haksa sa talua i veu, genthei talua i veu, ka vak ti zing ahi chu. Ahileh aman le maksa ma ma zing ei na, Bang i la gen? Ka chai khu la, ei don leh ei dot zosia ka piak ding, ka nei zosia ama â ahi. Ei don leh ka piak ding, ei dot lo leh bang ka pe di? Zia chu ka lungthim hung kihong vut ahi chu kei le maw. Ka lungthim kihong vut chu bang hem ti leh, aw, Pathian in ei piak uh tampi thei, ka dot lo ziak ah ei piak lo um in e ti ka ngaituana hung um ahi chu. Ka sir pa chun don leh mu ding ahi chu maw. A dot nop lo ziak ah chu chang lo mai chu, nei lo mai chu. Don leh a pa'n chu ama vek ahi. Ka nei zosia hi ama ahi. Ei don leh ei dot dot ka piak nung a, ei dot lo bangti pe di ka hem ei ti chu. Kua zawk chu a vangsia hi vem i ti leh, a don lo pa chu hi chu maleh. Zia gual deu ah chun ei u le Pathian kiang ah don un, piak in um inlau ei ti lai ah, pauchap pei lo, don pei lo. Pauchap pei lo ka ti leh chu, a lungna ut thim le um na'n la tin uh. Ka pauchap tak leh ka pauchapna hun ah ka mat hi minute 10 a ting hi ti cheng cheng in khut tung di ve leh tung dai tiu a. Minute 10 tiang pauchap sek bang zat i um diam aw? Ginchâk thu gen ding hileh ulian tilo hi chu ti ut thim di dan ka. Ama chu zia tâng lam khaw chia tak leh tak lam ka um lai khan a aw le ka he pha sek. Kingaitua thak i tiu ka ti chu maw, kingaitua thak i tiu poimaw hi ziakin. Kuama i kisuasalna ahi pua, kuama i kiengona ahi pua. Ei u i thagau lam ah i hât lo chu ahi ding mawng ahi ka ti chu, i um chan uh chu i ngaitua leh maw. A thu la sim pei lo, pau la pauchap pei lo i hileh chu bang law di? Pauchap ding poimaw ahi. Vak sim khawm hi teu aw, zia tak ah ei pau ah kizik cheng Thessalonikate thot khatna bung 5 châng 16 pat 18 chan hi vak sim hitiu, sim tiu le. Kipâk zing un, chawl lo in pauchap un, bangkim in kipâk thu gen zing un; zia chu nangmau lam ah Khrista Jesu jal ah Pathian lunglam ahi ngal a. Zia Bible châng hi ka sim tak leh ka nu ka geldaw sek ei chu kan. Ka nu'n ka hung pauchap piak sek hi, a ti sek a. A zaw leh ka chia tak leh a gen khat chu hi zia chu, la hinkhua mat danteu haw ka et tak leh, a ti a, châng châng leh ama doilo gual ah um le ki um sek ahi ziak ah chun maw. La hinkhua mat danteu haw ka et tak leh ka pauchap ding gual in le ka pauchap thei pua, Pathian kiang ah kipâk thu ka gen ding gual tak in le ka gen thei ngai puai, ei ti chu. Ken le, He nu, ka ti leh, Hawi, a ti. Khawvel ah umdante haw, ka umdante haw la et ah kipâk thu la gen guat ei, la gen theilo hun tam ma ma in a. Ahinla, Pathian in i gitlonate haw zosia ei ngaidam a, gehen meidil ah chia talo ding ah, van gam tung thei ding ei tandok ta ahi ti la het a, ziaziak chu kipâk thu la gen nuam ahileh gen theilo hun umlo ding ahi ka ti piak leh, ahi vang chu ahi maw ei ti chu. Hi mai chu maw, kipâk zing un, bangkim in kipâk thu gen zing un a ti chu le maw, kipâk thu gen zing theina um tham ahi ka ti nuam ahi chu. Ziak ah chun pauchap zing chu ei u nasep ding, zia chu Pathian lunglam, Pathian doidan ahi ti i Bible in a kigen ahi. Zia hi, thian hung kizik kha Johan bung 14 châng 14 ahi. Ka min ah la dot taphot uh chu hun hi piak ing ka, a ti chu Pathian in. Ka dot taphot, la dot taphot uh a ti kha, i nop nop i dot cheng cheng kha ei pe ziang ding tina ahi pua. Ama doi lam, ama min lopina ding ah. Jakob zik khan a la gen kha la maw, la don u, la don dik pua ua, la chang pua ua, nangmau nopsakna ding ah la mat guat ziak un a ti kha maw. Pathian min lopina ding ahi chun ei pe ding ahi. Pathian min lopina ding ahilo ahi chun ei pe lo ding ahi. A châng leh i dotnate ei dawnhu pai intin, a châng leh delay le um in ahile, ama hun kha vai gei ngailo ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Pauchapna thilhithei dan i hetlo ziak ua le pauchap tawm i hi kha vem ka ti ziak a hung koi ahi. Jona a pauchap a, Pathian in a hukdam ahi, ngapi gilpi sung ah pat in maw. Mosi a pauchap a, tuipi san a kikhensak ahi. Pauchapna thilhithei dan ahi ka gen nuam chu. Jesu a pauchap a, nangma thu hilo in, keima thu hilo in nangma thu hi zaw hen a ti kha. Eima thu ding hilo, Pathian thu hi zaw ding. Job a pauchap a, Pathian in bang he ei pauchap, restore his fortune. A vangphatna kha a len in a pe kit ahi. Job sâng a mi vangse zaw um di ti nuam uh chu maw. A nei zosia ni khat thu ah, a chate zosia ni khat thu ah, aw, a vangsan a lawm lawm e, a luchang ah pat a keng phêk tiang ah uilut ahi diam ahiloleh maw, boils, natna dim mai ta, a khut a le kikhuat theilo, um hal maw. Ei pau khu phatakchan sim le chun, um hal ah awl ah kiget mai ta chu, a haksatna ding e, a thakna zosia chu thak mun tin la thak ding, a khut ah kikhuat thei le talo, um hal ah kiget mai ta kiti chu a nat ding dan, haksat ding dan chu ngaitua tiam u. Ama sâng mi vangse zaw um di ti dingin a um. Hilele a pauchap a, Pathian in a le ni in a tung ding kit ahi kha. Peter a pauchap a, vision maban ding a mu thei, a he thei ahi. David a pauchap a, Pathian in a suhat kit ahi. Del leng ka del pha diam, Pathian a dong a. Zia thu kha khatvei le sermon in i gen ta, hun um kit leh gen kit tho hitin. Paul a pauchap a, midangte'n damna a chang uh ahi. Daniel a pauchap a, sakei bak neite lak ah pat in a bit veng bit in a um ahi. Hana a pauchap a, bang a chang e? Chapa a hung nei ahi. Pauchapna thilhithei dan hi maw, ngaitua thak tiam u. Pauchap lo thei ei puai ka ti chu. I pauchap ding uh ahi. Pauchap hitiu. Pauchap hitiu. Bangma lungkham puai tiu. Bible in le ei ti, pauchap le hin maw, pauchap le hin. Pate, nute'n i het ding uh ka doi ma ma zing chu zia hi. Ka chate'n ka thu mang lo, ka thu mang lo i tiu khu. I chate'n i thu mang lo leu leh i umchan zui ahiu. Ziaziak ah chu pauchap dante haw bang, Bible sim dante haw bang kha maw, i musak zing ngai ahi. I hethiam ui maw? I chate'n i thugen zui kileu le i umchan zui a zui ahiu ti kha i hetmil lo ding ahi. Ziak ah chun i umchan un Bible sim dante, pauchap dante zuisak gua hitiu, copy sak hitiu. Ma, hun zosia phone et kha i la ha bawl ziak uh em, ama'n le bawl tau hi. Tu'hin kisâng thak hitiu ma. Zia sâng ah khan ni khat ah minute bangzat hem, dakkâl bangzat hem bêk thil dang ei copy ding uh bawl gua hitiu ka ti nuam ahi chu. Tak ahi, zia pa in a thugen hi hoi ka sa ka hung koi chu. Pauchapna thilhithei dan la hetlo hi chun, la pauchap kha pua ahi tina ahi a ti top mai chu man chu. Pauchapna thilhithei dan la het nailo ahi chun la pauchap kha nai puai ti mai chu man chu. Dik ka sai. Pauchapna tuipi a khen a, pauchapna'n suang ah kipat in tui a luandawsak a. Pauchapna'n Nebuchadnezzar meipi chu a sudai a. Ma, Nebuchadnezzar in meipi a le sagi a suksat kha maw, pauchapna'n a sudai thei a. Pauchapna'n sakeibakneite kam chu a chiasak a. Maw, Danielte kha suksiat in a um lo ahi kha. A kha chun pauchapna'n thil hi thei ma ma zing ahi ti hedok thak i tiu. Tuzan a hin geldok thak i tiu ka ti nuam ahi chu. Ka gen leng sawtpipi gen dingin a hum kha kha, a ban kigen man pa khan a. A pathumna ah chun kipawlkhawmna. Kipawlkhawmna i ti tak leh ei Khristiante'n kipawlkhawmna i mat uh chu biakin ahi. Pathian thu ah kipawlkhawmna ahi ka gen. Mi gensia ding ah kipawlkhawmna hilo. Maw, khawvel thil ah kihel ding ahiloleh bang bang hem ni kipawlkhawmna kha hilo. Pathian min lopina ni kipawlkhawmna. Ei lawi, i thilbawl uh a diklo khat chu thil zosia, biakin lam tawh kisai lo deu ah i gel zosia kha phalo dingin i gel uh pha ka sa pua. Kum dang ah lawite haw tawh ka sep khawm lai ua khan church picnic bang ka chia sek ua, a nop dan. En picnic i ti leh chu zu leh sa ngen chang ta kimêk mat ziang ma. Hinle church picnic, kochuamte picnic a chia ti vel ka bawl ua nuam ahi chu. Ka chia ua, nêk ding haw ka siam u, ka siam zaw ding kuan tak haw leh fellowship ka mang u, Pathian thu ka gen u, ahiloleh khat leh khat in testimonyte haw ka gen u, ahilo game chuam chuamte haw ka vak kihel u, an ka ne khawm u, ka suthiang u, ka hung kit u, a nop a nop ahi. Eu lawi kiang hin ka gen leh kuama chan ei thanoppi pua. Sawm le ka sawmdok zo pua. Church picnic ti haw chu a min sia bang la sa na maw, se lo ei ve. Kochuamte va kipawlkhawm mun dang ah maw, in hilo a, khawpaw lam ahiloleh mun nuam deu vel ah va kipicnic. I kha kipawlkhawmna chi khat, Pathian thu kipawlkhawmna himhim kha ei â ding ah thilpha ahi. Biakin kai kha a diakin ei u â dingin i hetthiam ding un, biakin kai taima, biakin kai i hung taimat lo leh chu damlona nei, thagau lam ah damlona nei, Setan in a attack, Setan thâng ah awk kha, sapte'n bait a ti ua, Setan anchâk ne kha tate hi deu ahiu. A dik tak in, biakin hung kai tam lo ngei ngei chu biakin kaite le gensiatna di tam deu ahi kha. Biakin hung kaikhawm tam leh biakin kaite ma kha kigensiatna ding tam lo in maw. Biakin kai lo deute khan biakin kaite vel hung gensia intin, nang uh a kaite sâng kei ka pha zawi, ti haw vel hung um ven ti. Zia kha Setan in a gensak hung hi tai chu. Zia kha chun kipawlkhawmna, Jesu'n keima um zing un a ti kha maw. Kochuam zing nitâk leh detail in gen guai din, Khrista a luchang ahi, a bâkte chu eihaw i hiu. I hetmil lo ding ahi. Kipawlkhawmna a poimaw ma ma zing ahi. Tak ah hin milim nui nuizat um hilele dik a dik zing. Pankhawm a hâtna, Khristiante le thagau lam kipawlkhawmna i hung pankhawm tam leh thagau lam ah maw mêlmate le kizo, zia ban ah chun ei suse thei dingte le kizo thei ahi. A chang ah i chang ah pang hile in zo lo ding i hi. Ganhingte a pat in zil di hile hin maw, i tak in vak en mawng mawng hiti aw. Pankhawm hâtna ahi dan i het theina dingin, hite hi en leu chin maw. Sound kha um lo hi maw. La mu maw, a pangkhawm u zo chu la maw le. A dang le, niksate mai mai le zil thei ma chu en tang un. Ma, a mu thei chu la ma le. Ganhingte mai ah pat le zil di um a chu la. A pûk tate haw le maw, khat ngen dindaw kaidaw zaw lo le pangkhawm u kikai ding a chu ganhingte hi a mak a mak ahi. Khat en nalai ti. Pankhawm a poimaw dan i het theina ding un. Maw maw, a mak hi maw. Zia gual tiang ah chu ganhingte bawn kipanpi thei. Zia gual tiang ah chu a pûkte kikai ding thei ahiu leh eihaw bang a ti leh hiti hi diam? Ngaitua kha ma ting hi maw. Pathian jâl in eite chu pan i la khawm a, a dan dan le um nalai, bukim zo lo leng le kidemtua reng reng, a pûkte le a pûk ding mawng koi reng reng mi tampi um nalai. Zia kha hilo ding ahi. Pathian man a kipawlkhawmna i ngaikhawk ding uh ahi. Ngaikhawk ma ma hitiu. Pathian min a i kipawlkhawm tamna chun mêlma zaw theina, a chaute hat theina, a nguite hal theina um ahi ti i hetmil lo ding uh ahi. Korinth thot nina bung 6na châng 16 a pat 18 ah chun, zinglam leh ha gen gen ding ka hile le vak sim ing ka. Milimte leh Pathian biak in in le bang a hem kituakna a nei uh? Ei uh chu Pathian hing biak in i hi ngal un, Pathian chu amau ah chun chêng in a lak un vâk vêl ing ka tin, a Pathian uh hing ka tin, amau le ka mite hina, Pathian chun ti ding ahi kha maw. Ziaziakchun a lak ua kipat hung pawt unla, a chuam in um un, Lalpa'n a ti. Thilbuak himhim khoi ki un, chutichun hun lop ta'ng ka tin, nang uh â dingin pa hing ka tin, nang uh le kei â dingin chanu chapate hin lau, Lalpa bangkim hithei chun a ti, a ti chu. A lak ua pat in hung pawt un, khawvel thilte, nangma thagau lam ah hung panpitu ding hilo munte kha hung nusia in. Ahiloleh mi khat in a hung gensiatna pen nang thagau lam ah chau khawlawna mang lo in, zia pen kha kihetlosak in Pathian thu kipawlkhawmna khan hung pang in. Mi khenkhat chu maw, mi kua hem khat thugen ziak ah biakin lam le zuan nuam talo ti bang mi um ai chu. Zia gen ziak kha ei pua, ama that da ziak hi chu dik tak ah chu. Biakin lam ah chu ama thungai ding chia la kihilo a, Pathian thungai ding chia ding pi chu, aman zia kha gen ah biakin kai le ka tha nuam ta puai, ka ut ta puai ti chu, a ut lo man a dik mawng ah chu ama gen ziak kha hilo ahi. Setan thâng ah awk kha, Setan an châk ne kha tate umchan thugen dan ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Ziaziak ah chun zia la hi U Hengleikai ka, keima chu kigen zel ding. U Hengleikai office ka um zing lai khan, hoi ka sa. Zia la hi numei khat in a sa kha um a, Meitei numei khat in a sa kha. Ka lawite message a ban in ka thot a zia la kha. Ahileh numei khat, church memberte khat kha ken thot kha lo, Santi khan a la thot ahileh, zia la chu a lawite lak ah play ahileh, a lawite khan kei uh kha demna'n a hung nei a, bang bang hem a hung gen a ka buai dek ua. Hile khawk le ka sa pua, mi a curious a, a hung zawknau in a pang a, pha ka sa tho a. A la chu, ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟꯂꯨ ti kha maw. ꯁꯦꯡꯗꯕ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇꯁꯨ ꯀꯅꯨ. Zia la kha a hung kisak, a hung sakdaw ti la khan ka ngainuam ma ma zing, Meitei pau ka thiam pua'n a chu hoisak ka sa ing maw. Ka lawite ka ban thot ahi chu. Gen nuam pen chu, thil hoilo ahi, thil phalo ahi ti i hetna mun kha zot zot ziang ding, um den guat ding ahi pua. Zia mun ah chu chia ngai leh le ei sâng ah hat zaw ding tawh chia ding ahi maw. Zo lo thei ka hi, chau khawlaw thei ka hi la tina mun ah kha la chang ah la chia lo ding. Kipawlkhawmna, lawi leh paite tawh la pankhawm bep hilo, khat leh ni tawh la chia ding, la zaw guat ding hi zaw ahi ti kha hetmil lo ding ahi. Kipawlkhawmna a man tam dan, Sam number 133 châng 1 apat châng 3 chan hin a la gen ahi chu. Unau kiho thei dial dial a chênkhawm hi a nuam in a pha lawm lawm e. Luchang ah sathau man tam tak kinu, khamul ah luang tha, Aron khamul ah luang tha, a puannâk chual mong tiang ah luang tha suk gual kha ahi. Hermon dai chiam, Zion tâng chung ah ke sek gual chu ahi. Zia Bible châng hi hoi i sa a, a baihat le tampi ki um in a. Zia Bible châng hin ei gen nuam pen chu bang ahi de? Unau kiho thei dial dial, taksa gam ah unau kiho theite â dingin, kiho theina dingin i mang u a sia ka ti puai, a hoi hi. Hilele zia Bible châng hin a tup pen, a doi pen chu kochuamte unau khat a mi chule gen dang ka tin, kochuam pawl khatte hin amau pawlte kha unaute a ti ua, eihaw chu a pianpiu kihi thim leh le unaute la kipang ngailo e. A da dam zing khat maw. Amau chu unaute a tiu leh chu biakin khat a kaikhawmpiteu kha hi mai. Ka paneute haw vel khu le hi ua, buai um thoi chu. Unaute a tiu leh chu ei kipang lo zing. Chanaute lak ah kipang, kipang pha ma. I Bible in a gen tawh kituak tho chu, unau kiho thei dial dial ah chênkhawm hi a nuam in a pha lawm lawm e. Kochuamte kiho thei a chêngkhawm, umkhawm a phat dan a genna ahi. Zia unau kochuamte kiho thei tak mai umkhawm tak leh bang a um em? Sathau a ti tak leh Thagau Thiangtho genna ahi. Luchang a gen tak leh a sâng pen, a lian pen genna ahi. Khamul ah luang tha a hung ti sese kha, khamul i ti tak leh i mukhâk ding ka taksang khamul chu a lomcha um um ngailo hi maw, a phêk hial lo ua leh la ti ve. Khamul chu a phêk hial lo ua leh a lomcha um kha ngailo hi, kikâk se sui ding ahi chu. Hilele, luchang ah chun sathau tamtak kisung tha ta hen lang hileh khamul in hung luang intin tin um leu maw, a khamul in hung luang in, khamul chu sathau chun a leng ah chu mun khat ah kaikhawm intin mun khat ah luang tha ding ahi. Khamul ah luang tha, Aron khamul ngei ah luang tha, a puannâk chual mong tiang ah, a puannâk chual mong chung âkkhawmit a sukkhâk ahi, âkkhawmit, heel kiti maw, sap âkkhawmit ahi ei pau ah. Ei tiang chu puannâk chual chun a sukkhâk ahi. Zia hin a gen nuam chu zia chu, kochuamte kihepi a umkhawm dial dial, chêngkhawm dial dial, kikhopkhawm dial dial chu a pha lawm lawm e. Zia mun ah chun a lian pen ah kipat a neu pen tiang in Thagau Thiangtho in a pawl, Thagau Thiangtho in malsawmna a chang ui ti ei gen nopna ahi chu. Hermon dai chiam, Zion tâng chung ah ke sek gual chu ahi. Hermon tâng chu Zion tâng sâng in a sâng zaw. Hermon tâng ah vuk kiate haw chu khua hung lum tak leh a vuk tuite haw hung tui tha in Zion tâng in a chu sek a. Zia mun chu har a hoi ma ma, thaichi hoi ma ma zing ahi, Zion tâng hi. Zia gual ah chun kochuamte i kiho thei ua, kochuamte i pankhawm ua, lungkhat ah i um ua hileh Thagau Thiangtho in ei kipumkhawmsak ahi, kipumkhatsak ahi chun malsawmna dong chiat ding i hiu. Tunin Sunday School Union te'n, hotute haw'n ni khat kipawllimna hun a mang ua, ni tum ti le hin a hun program uh a kipat in a tawp chan ka um a, ka lung a dam ahi. A tam bêk set pua hilele a tawm ngai ua, a fel ua. Sunday School Union ah pang talo, senior ah le pang pha talo, a la upgrade ta ti ti pi tiang a la pang ta. Khenkhatte haw kha praise and worship leader in a koi ua, amau le nasa tak mai in kizil hi nau. Ka lung a kim a, tuni naupangte kaihuai dan ah chu kipumkhat tak a ti kha i pankhawm ahi chun, Thagau Thiangtho in i lak ah na sêm intin khangto ngei ngei ding hiu ti ka mu thei ahi. Pan la to zel hitiu maw, pan la to zel hitiu. Pankhawm kiti hi maw, ei mite kithiam lo, mite pankhawm thiam dan chu zia chu. Ubuntu kiti hi maw, Africa gamte thuching khat ahi chu. Ubuntu kiti hi, zia story hi ka het ni pat in ka lungthim a khoi a, hoi le ka sa. Chanchin ngaina um ma ma zing khat ahi. Anthropologist-te khat hi Africa gam ah naupangte haw lak in a chia a. Mun khat ah hin, a hetthiam thei dingin a bailam in hung gen ing ka tin, a hete'n kisim un la he ziang ding la hi ua. A vak hethiam theilo leh a sim pha theilo deute â dingin vak gen ing ka tin. Mun khat ah hin sweet, muam thum tamtak mai bucket ah hin a koi a. Meter 100 vel a gamla a koi ahi. Zia chu a kitaitêksak ti le hin i hetthiam ding un, a tung masa sa chang ding a ti ahileh maw, amau chu naupangte haw chu a kitaisan a um pua a. A leng un a khut uh a kititua a, a tai chiat u, a mun chu a tung khawm chiat ui chu. Ei gam hileh chu, kua kua ka nusia man diam ti chu hi di hi maw. Amau chu kua tilo a chu la, a leng un a kititua a, a leng un a tung khawm u, a leng un a kihawm u hi. Anthropologist pa chun mak a sa. Bang a ti, zia gual ah chu bawl la hi vem ti a dot lai chun amau chun Ubuntu a ti. Ubuntu, amau pa Ubuntu chu bang hem ti leh, midangte a da lai ua chun nang bangti kipâk thei ding la hem? Ma, nang la da ma ma lai chu midangte bangti kipâk thei ding a hem ti hi chu. Kipâk leh kipâk khawm ding, da leh da khawm ding ti chu amau a chu. I am because we are, ahi chu amau a chu ma. Kei hi nang ziak a um ka hi, nang jal a hing ka hi kitituana kha ma, amau'n a nei u ahi chu. Ubuntu a ti ahi chu. Thupi ka sa ahi. Church ah, biakin ah maw, kochuamte'n nei dingin pha ka sa ma ma zing chu la. Kitaisan, kilepsan, kinutsia, kei ka chan khâk leh amau chan lo leh le, kei ka chan nâk leh ti um lo hi chu amau a chu maw. A kitutua hi chu. A pangkhawm ui, lungthim khat a pu, fellowship a nei hoi ui tina hi mai chu. Chun ka lungthim khoi ma ma zing ahi. Rom bung 16 châng 5-na chun, zia gual ma chun a in ua kochuam kikhawm sekte kha chibai ka bûk hi. Kochuam i ti tak kha leh maw, dan i gen pen kha gen zom di le hin, ei chun biakin building haw i sa sek a, hilo, a sung kikhawmte hi. Zinglam le gen chian naite te chi theng ke, hun a hung bei ta. Hun a hung bei ta ka ti chu, ka gen nuam, mêlma pathum le gen nuam nalai hile le, hun um talo gual in a hung um a. A palina, Khristian hinkhua lamzang tak i chia theina ding ah poimaw pathum i gen ta, a palina chu Pathian thugen, evangelism. Suapite haw, evangelism i ti tak leh ei haw'n evangelistte, missionaryte, pastorte na ei ni gel u diklo ahi. La college ah, la sepna ah, la lawi la paite kiang ah chanchinpha bangtin la gen sek em? La insak la inthang kiang in chanchinpha bangtin la gen sek em? Zia genna kha ei u mawpuak ahi. Zia chu gen le chun a ngainop leh a ngainop lo chu thu chuam. Zia la gen ah chun Pathian thupiak nang la zo ahi. Chanchinpha gen hi poimaw ma ma zing ahi. Chanchinpha gen. Leichung zosia'n chia unla, thilsiam zosia kiang in chanchinpha va gen un. Marka bung 16 châng 15na'n a gen ahi. Leichung zosia, thilsiam zosia kiang ah chanchinpha gen dingin Pathian in ei sawl ahi. I leng un mawpuakna i nei ahi. Nang ziakin tu hi October tha bei ding ahi ta, November, December i nei a, tha ni sung, tu kum a ding ah tha ni i nei nalai. Zia sung ah hin mi khat kiang bêk in chanchinpha la gen di. gen inla tin, a ngainop ahileh la gen zom theilo leh kei le ka um a, i upate le um a, kochuam lawi upate um hi. Kei ziak ah mi khat bêk in hukdamna chang leh ti hi la gel kha ngai u e. La gel khâk lo le gel thak i tiu. Kei ziakin mi khat bêk in hukdamna chang leh ti hi i gelkhawk ding ahi. I gelkhawk ma ma ding ahi. Lunggel khat in nei hitiu. Zia en u. Hiti tiang hin nang â dingin ka thuak hi, nang kei â dingin bang la bawl em, ei ti taleh bangtin dawnhu diam? Zia gual tiang ei thokpiakna chanchinpha, zia gual tiang ei thokpiak ziak, ei hoi ziak, phat ziak hilo, ahiloleh i ka thei luai luai ziak le hilo, ei hepina hetchian ziak ah vangam chia thei kihi ta, midangte le zia chanchinpha chu genpiak lo di. Aman zia tiang ah a piak hi maw, nang leh kei â ding bep in a hawmthaw um talua, midangte le hilsawn hitiu. Midangte'n le he le doisak um ahi. Jesu'n, hung kit ding ka hi, tichun a la um un tilo ahi maw. Hung kit ding ka hi, chanchinpha a la gen zâk un, a ti ahi. Hung kit ding ka hi, chanchinpha a la gen zâk un, a ti. Chanchinpha gen zâk hi maw, ei u mawpuakna ahi. Ama hung kit taleh chanchinpha gen zâk theina chance nei talo ding i hiu ahi. Ama hung kit masang ah hin chanchinpha gen zâk dingin kisa hitiu, pan la thak hitiu maw. Hung kit ding ka hi, chanchinpha la gen zâk un, ei ti ahi. Khristian mêlma pathumte ka ti zia hi gen da ta'ng ka tin, Pathian damna ei piak leh zing leh gen to dingin kisa ta hitin, tun tâk in thagau lam ah i khanto theina ding ua poimaw pali i gen u. Pathian thu sim zing ding, thagau lam nawitui thiang, i khan theina ding ua an i poimaw gual u, thagau lam i hin theina ding ua, i khan theina ding ua poimaw Pathian thu sim zing ding. A panina ah chun Pathian tawh kiholim zing, pauchapna. La dinsan le, la an huan kawm inle, bang la hi lai inle, Pathian geldok zing kawm ah um kha Pathian in ei doi ahi, pauchapna. A pathumna chun bang? Kipawlkhawmna. Pathian min ah kipawlkhawmnate ngaikhawk ding. Pathian min ah ahi nâk leh pan zing ding. A palina, chanchinpha gen zâk ding. Pali i gen u. Khoi chu a haksa pen di, la kidong mawngmawng hitiu. Bang chu haksa pen din la gingcha ve? Vak gel veng veng un leh i vak gen tiam u. Pali, zia palite lak ah chun bang a haksa pen diu? Lawrence, vak gen tia nang bang chu haksa pen ding la gingcha e? Pali chu mai gen a chu. Bang haksa pen ding la gingcha e? Nang ngaidan ah a haksa dim lo maw le? Ok. Moi, nang vak gen ti. Khoi chu haksa pen ding la gingcha nang ngaituana dan in? Bible sim zing ding, pauchap zing ding, kipawlkhawmna pan zing ding, chanchinpha gen zâk ding ti pali cheng lak ah chun khoi haksa pen ding? Ha? Pathian tawh i um khawm haksa ding um lo maw le. Eima a kha Pathian thagau chêng ahi ta, Pathian tawh um khawm ahi ta maw, a haksa ding um lo ahi. I gel ahileh, haksa di pipi um hileh kilawm, chanchinpha va gen teu bang chu, thu le kigen theilo ti pang pawl le ki um mai thei. Hilele, la lawite kiang ah la testimony la gen ahiloleh, la i sak sek uh chu, pawtdok theilote'n le mawpuakna lian tak in a ui, thilpiak a nasêm ding Lalpa'n ei ko ti maw. Thilpiak i piaknate khan leh evangelism na chu i sêm ahi chu. I ngaikhawk ding ahi. Bible sim i ti chuleh ei pau a la kineisa, pau a la kineisa, pau le he kitam zaw ta maw, ei pau le kisim thei ta, haksat lo dan chu maw. Pathian thu a kipawlkhawmnate chu la lawi bêk i um thei le kihi diak lo maw. I lawite tawh kimawlkhawm, i kipawlkhawm tak leh Pathian thu lam in holim le hin, i chu hi mai ahi. Ka chun pauchapna i ti chu la, i gen tâksa gual a chu i bawl lam lam, i hi lam lam, Lalpa, zia chu hi ding ka hi, ei kithuapi in. Lalpa, zia gual a chu um ding ka hi, ei kitonpi in, ei hipi in, ei bawlpi in. Nêk leh châk siamte'n le, Lalpa, ka nêk siamte haw hi tui tak ahi theina dingin, tui tak hi dingin ei malsawmpiak in, ei siamdawsak in, ma, pauchap theina hun ngen, Pathian hetdaw theina hun ngen nei i hiu ti i hetmil lo ding ahi. Ziate haw chu i hetthiam uh, i hinkhua i mat theina ding un Pa'n i chan ding chiat un mal ei sawmpiak ta hen la. Tun tâk ah hin i vangphat um tak mai in Upa Mawia, U Mawi, i lak un a hung pang thei, aman tun tâk ah a chaina pauchapna i nei piak dingin chial hitin, zing nitâk phat leh i gen tâksa gual ah chun Khristiante, piangthak chate'n le mêlma kinei ahi. Mêlma kiti chu i het leh a do nop, i het lo leh do hak sek a chu ma. Hi chu bang a hem ti zil to dingin kisa hitin, a dang i gen man um leh le gen to dingin kisa hitin, tun tâk â dingin i chan chun zo phat hitin, hun chaina pauchapna nei dingin i U Mawi, Upa Mawia ama vak chial ti ve.